ca ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ chi hk'oˆ a caˉ leh ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a yeˬ laꞈ jehˇ daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ ve chi htaˇ, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ tuˬ ve ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ bon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ laˇ tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ hkuˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ k'oˆ lo sheh yuˬ leh gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ awˬ pa ve chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ teˇ g'aˇ lawˬ le hk'e chehˇ, ehˉ miˬ yawˇ yaˇ maˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, a gu a ki teˇ g'aˇ teˇ hkeh teˇ hkeh leh laˇ tuˬ lo k'oˆ ve ca pa taw, hpehꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ hkeh teˇ hkeh ca yuˬ leh chi ve nyi ma g'awˬ leh hpehꞈ. A ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ taˍ laꞈ taˍ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ cawˇ ngaˬ hui a ciˉ k'o, ngaˬ hui teˇ maˬ na g'a cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawnˍ chi ve G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha cawˬ tcuh ve chaw hk'e leh, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve a pa taw leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi a pa taw leh, yaꞈ shi htaˇ k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw, Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon maˍ paˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ laˇ, tcuh kaˍ paˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo a nyi, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ eˬ tiˉ hpehꞈ law k'o hk'e leh, teꞈ chiˉ kaꞈ ha lehˬ kuiˬ peuˬ kuiˬ nyi sha kuiˬ maˇ cawˬ ma le. Nawˬ awˬ to teˇ to ma ve mawꞈ k'aw ceh tiˉ hpehꞈ lo hk'aˬ hk'e cawˬ le, laꞈ sheh hk'a cawˬ le, hpu sheh hk'a cawˬ le. Nawˬ awˬ to teˇ to ma ve hpu sheh ceh tiˉ hpehꞈ peuˬ law k'o, awˬ hk'aw mvuhˇ hk'a to to. Chi a pa taw leh, awˬ to awˬ hk'aw awˬ hk'aw tiˉ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ k'awˆ daꞈ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve taˍ laꞈ taˍ oˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu eˬ tuˉ k'oˆ maˇ g'a leh ngaˬ kaꞈ maˇ chehˇ laˬ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve a te laˇ leh chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ k'oˆ law k'o, maˇ awˬ ve ngaˬ nyi a ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui maˇ laˇ hoꞈ yaˇ teˇ kaꞈ maˇ heˆ, maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ mawˬ ve le maˇ awˬ ve k'oˆ ve mehˍ laˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ mehˍ. Maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ngaˬ mawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw awˬ hoˉ awˬ naˬ bon kaˇ shiˉ kaˇ te paˍ leuˆ htaˇ, Awˬ ha hpu ve taˍ laꞈ taˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve, a shu yawˇ chaw, a shu yawˇ paˉ chaw, a shu yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ dawˇ cawˇ k'o hk'e le yaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ la ve. Chi a pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve uiˍ la mvuh la ve awˬ moˍ gaˇ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ uiˍ la mvuh la gaˇ jaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ to awˬ hk'aw a shu yawˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nyi leh leuˆ leh kanˉ awˬ hk'aw teh ve maˇ heˆ ve a pa taw leh, ngaˬ hk'e le law k'o, รถเบนซ์ le, awˬ chi laˬ awˬ chi laˬ ve maˇ heˆ kaꞈ k'oˆ, shehˆ awˬ chi maˇ chi laˬ ve shawˇ yuˬ laˇ leh hehꞈ, kaˇ chi mawˬ peꞈ laˇ ve awˬ g'aˇ kaꞈ ngaˬ awˬ to awˬ bon maˇ cawˬ k'o awˬ lawn kaꞈ kaˇ maˇ g'a. Liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ puiˉ ve chaw, maˇ heˆ hk'a dehꞈ piˇ leh, ดนตรี hk'a dehꞈ te piˇ leh liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o liꞈ hkawˇ k'a maˇ k'oˆ. Chi a pa taw leh, nawˬ liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ na gaˇ dawˇ law k'o, liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ k'a puiˉ ve chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a piˇ ve k'o tawˇ yaw ve tuˬ g'a piˇ ve. Nawˬ kaˇ daꞈ jaˇ leh hk'a dehꞈ zuhꞈ leh hk'a dehꞈ tcuhˉ gaˇ dawˇ law k'o, kaˇ hk'a dehꞈ dehꞈ g'a puiˉ ve chaw htaꞈ nawˬ kaˇ shawˆ laꞈ sheh g'a piˇ ve. Oˇ hk'e htaˇ nawˬ k'oˆ a le g'a chi. Chi hk'a shuˍ shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ hk'aw sho sho shi shi g'aˇ hteꞈ k'ai g'a leh uiˍ la g'a tuˬ chaw G'uiˬsha piˇ ve taˍ laꞈ taˍ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ cawˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ oˇ ve a nyi leh kanˉ te ve chi g'a leuˆ ve. Oˇ ve a nyi leh kanˉ te ve chi g'a leuˆ ve. Oˇ hk'e le laꞈ taˍ laꞈ taˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve law k'o, awˬ chiˇ te paˍ le, awˬ chiˇ te paˍ pawehˇ ca kaˆ tcuh la k'oˆ ve law k'o, aˉ hteꞈ aˉ htaw lo k'o caˇ behˆ mawˬ ve ceh ve le. Pawehˇ te paˍ awˬ hkiˉ te paˍ haꞈ le, pawehˇ te paˍ awˬ hkiˉ te paˍ haꞈ awˬ chiˇ awˬ ca k'awꞈ te tcuh k'oˆ ve law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ k'awꞈ hk'e leh, aˉ lehꞈ hk'a kuiˇ ve g'a caˇ ve ceh yoˬ le. Awˬ lawn k'o yawˇ maˇ te puiˉ law. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi, a yiˇ chi hk'e te uiˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui na g'a cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e le ve htaꞈ maˇ na g'a leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ ngaˬ hui chi hk'e te leuˆ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ to mehˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a. Hkui sheh chi awˬ laꞈ sheh ca te a ve cawˬ. Laꞈ sheh chi awˬ hkui sheh ca te a ve. Naˍ paw chi awˬ mehˆ shiˍ ca te ve, mehˆ shiˍ chi awˬ naˍ paw ca te a ve. Maˇ kaˇ puiˉ-oˬ le, mehˆ shiˍ chi awˬ naˍ paw k'ai laˇ k'o, naˍ hk'awˇ chi awˬ mawꞈ k'aw ca te ve, mawꞈ k'aw chi awˬ naˍ hk'awˇ te yaꞈ hk'aˇ naˍ laˇ k'o, naˍ hk'awˇ mawꞈ k'aw g'a te le, awˬ caˆ caˆ keu ve a. Naˆ tsuhˇ yehˬ oˇ ve naˍ laˇ htaˇ ve mehˍ laˇ. Naˍ laˇ htaˇ, mawꞈ k'aw aꞈ yehˇ maˇ g'a htaˇ naˍ hk'awˇ aꞈ caˆ keu ve a. Naˆ tsuhˇ yehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, mawꞈ k'aw k'o mawꞈ k'aw ve kanˉ, naˍ hk'awˇ k'o naˍ hk'awˇ ve kanˉ cawˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi ve na g'a tuˬ loˍ ve. Chi ve na g'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chi ve hk'aˇ suh taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui awˬ vuiˬ kanˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ a laˇ law k'o, taˍ laˍ taˍ teˇ ceuˬ awˬ cawˬ ve k'o, awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi, nawˬ hk'aˇ nawˬ paw la kuiˉ la kaꞈ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ laˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ paw la kuiˉ la puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ paw la kuiˉ la kaꞈ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve le. Awˬ hkawˇ daꞈ ve naˉ, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ. Yawˇ ve awˬ hkawˇ chi paw la kaꞈ yawˇ awˬ hkawˇ ve chi hk'e te daꞈ tawˆ la, oˇ hk'e le ve cawˬ ve, oˇ chi paw la kuiˉ la kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ jaˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ jaˇ leh, liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'a jawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ kaꞈ yawˇ k'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaw na sha leh awˬ g'aˇ g'a leh, k'a ve g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma tu ve chi hk'e le ve le. Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ k'oˆ ve, paw la kuiˉ la ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, oˇ hk'e ve k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw taˍ laˍ taˍ leh paw la kuiˉ la htaˇ kaꞈ cawˬ ve puiˉ ve cheuˬ ve chi kaꞈ peu daꞈ ve mehˍ laˇ, taˇ yuˬ hkawꞈ daꞈ k'oˆ gaˇ ve, maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Chi pa taw leh awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve awˬ hk'eun, a shu yawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh yawˇ nawˬ nawˬ na na, nawˬ nawˬ na na kanˉ te leh uiˍ la tuˬ, laꞈ sheh k'o yuˬ leh mawꞈ k'aw a keu a, mawꞈ k'aw k'o behˇ leh hehˆ dawˬ keu awˬ fuiˉ k'oˍ geuˆ a hkuiˉ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ loꞈ ve a te k'o awˬ to chi uiˍ la ve hk'e le. Chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, prophet, prophet k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Leh prophet k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ paˍ k'oˆ ve pa taw, chaw hk'e huˉ a leh bon maˍ ve k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Bon maˍ ve k'oˆ ve chi, nawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, bon teˇ pawˆ maˍ tuˬ chi nawˬ yaˇ yehˇ leh hk'a dehꞈ g'a gu ve, hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve, liꞈ hpu k'ai k'ai laˬ laˬ ve hk'a dehꞈ g'a nyi ve, liꞈ hpu awˬ hk'aw chi teˇ kaꞈ hawˬ kaꞈ oˇ teˇ kaꞈ hawˬ laˇ maˇ hawˬ laˇ hk'aˬ hk'e te hk'aˆ daꞈ leh nawˬ hk'a dehꞈ g'a nyi leh, oˇ hk'e le hk'a dehꞈ g'a gu leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chi hk'e mehˍ nyi, chi hk'e mehˍ shehˆ, chi hk'e mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e te ve oˇ ve chi bon maˍ ve awˬ hk'aˇ hk'a gu leh, yaꞈ hk'aˇ prophet k'oˆ ve oˇ hk'e le maˇ heˆ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yaw tawˆ la ve le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yaw tawˆ la ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ leh hk'e te yaw tawˆ la ve, oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve le. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ gu a leh te laˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. A lo, chi teˇ pawˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ prophet hpehꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a k'oˆ leh hk'a dehꞈ gu laˬ ve liꞈ hpu hk'a chi hk'e le ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ oˇ ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yaw piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hto piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve le, yaw kaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Leh prophet k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, prophet hkawˇ yaw ve k'oˆ ve chi kaꞈ a yiˉ uiˍ ve. Prophet hkawˇ yaw ve G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, a shu awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ teˇ shiˍ g'a cawˬ ve k'o, a lo G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ-oˬ pa taw ngaˬ maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh shu jehˇ sheˍ taˇ k'oˆ sheˍ, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ la oˇ ve chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ teˇ shiˍ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, oˇ ve yawˇ maˇ hkanˍ g'a ve le, maˇ cawˬ g'a ve naˉ, maˇ hpehꞈ g'a ve. Chi pa taw prophet hkawˇ yaw ve k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ le, a shu yawˇ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ ve teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a cawˬ cawˬ naˉ, htaiˇ hkawˇ k'o ระเบียบ hk'a cawˬ cawˬ le, peuˬ le taˆ le พี่อย่าแฟร์ mehˆ awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi peuˬ taˆ ve, shuˍ shaꞈ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'oˆ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ 31, 33 awˬ hk'aw Pawˇluꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui mawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha peuˬ taˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha miˬguiˬ chi hpaˍ kaꞈ teˇ ceuˬ le le ระเบียบ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a cawˬ cawˬ, suhˆ cehˬ k'o suhˆ cehˬ ve awˬ ceuˬ le, suhˆ cehˬ k'o vaˇ hpu maˇ ca k'a htiˍ daꞈ e, vaˇ hpu maˇ ca deˇ daꞈ e, a shu yawˇ ve awˬ hk'aˇ yawˇ hk'a cawˬ cawˬ hk'e le. Prophet hkawˇ yaw ve kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw shawˉ shawˉ shiˍ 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 hk'e le k'ai ve htaꞈ oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve. Leh prophet hkawˇ yaw ve k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ awˬ tehˬ awˬ na awˬ ha hpu geh laˬ ve prophet hkawˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 ehˉ 6, G'uiˬsha geh hk'a dehꞈ laˬ ve prophet hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ ve hpehꞈ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, laꞈ shawˍ cawˬ ve pa taw leh G'uiˬsha maˇ k'oˆ laˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to prophet hkawˇ yaw ve cawˬ ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw maˇ yaw g'a maˇ hpehꞈ le, g'a yaw a ve. Maˇ heˆ k'o shu chi hk'e k'ai la ve, oˇ hk'e k'ai la ve, chi hk'e k'oˆ la, oˇ hk'e k'oˆ la ve, nyi a nyi leh chi hk'e k'ai chehˇ ve mawˬ ve pa taw chi hk'e k'oˆ cawˇ dawˇ leh tuˬ k'oˆ a ve oˇ hk'e le ve, chi hk'e le ve kaꞈ cawˬ ve. Chi hk'e le ve pawˇ lawˇ hpehꞈ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to hk'aˇ yawˇ awˬ to tawˆ la ve pawˇ lawˇ hpehꞈ hkawˇ kaꞈ cawˬ la puiˉ ve le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ 23 ehˉ 16 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ puiˉ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ g'a ve. Leh teˇ pawˆ pawˆ pawˇ lawˇ hpehꞈ hkawˇ yaw ve k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ ha naˆ geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui g'a chaꞈ nyi ve k'oˆ ve, pawˇ lawˇ hpehꞈ hkawˇ yaw ve k'oˆ ve chi htaꞈ chaꞈ nyi g'a ve awˬ ha chaꞈ nyi puiˉ ve laꞈ shawˍ k'awꞈ loˍ ve k'oˆ ve chi chaw laˬ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ htaꞈ maˇ ca g'aw jaw law k'o tuˬ maˇ mawˬ jaw taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw taˇ law k'o Liꞈ hpu awˬ piˍ yaꞈ hk'aˇ peuˬ awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ g'aw peuˬ maˇ tawˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ g'aw k'ai a taꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn k'oˆ a law k'o nawˬ nehˆ hk'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, oˇ ve pawˇ lawˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ cawˬ le. Jawˇmawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ htaꞈ G'uiˬsha hkui ve k'oˆ ma, yawˇ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui leh, hk'e te leh jawˇmawˇ ve chi laꞈ sheh juˇ a leh, pawˇ lawˇ hpehꞈ chi haˉ dawˆ pehꞈ k'oˆ a htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ laꞈ sheh oˇ ve htuˇ kaˆ htuˇ kuiˬ hpehꞈ g'awˬ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ le. Chi pa taw oˇ chi G'uiˬsha geh laˬ tehꞈ tehꞈ law k'o jawˇmawˇ ve k'awꞈ lawˬ hkawˉ leh laꞈ sheh k'awꞈ hpehˇ g'a leh, pawˇ lawˇ hpehꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oꞈ-e ve, pawˇ lawˇ hpehꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve, Nawˬ venˇ oˇ ve teˇ venˇ awˬ hk'aw jehˇ kaꞈ teˇ jehˇ leh caˇ tuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ caˇ mehˍ. K'oˆ aˉ k'o k'awꞈ la k'oˆ leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ a ve k'o, pawˇ lawˇ hpehꞈ oˇ laˬ leh chi hk'e k'oˆ leh, chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw chehˇ ve pawˇ lawˇ hpehꞈ chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ kaˇ leh hkawehˉ ve yoˬ le. Hkawehˉ ve pa taw leh pawˇ lawˇ hpehꞈ oˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ yuˬ k'ai k'o, Oˬ, nawˬ pawˇ lawˇ hpehꞈ lawˬ le. A lo, ngaˬ geh aˉ hk'aw teˇ ca jehˇ laˇ sheˍ, ngaˬ geh ca caˇ laˇ. Oˇ, maˇ hpehꞈ, ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve k'o, pawˇ lawˇ hpehꞈ oˇ teˇ g'aˇ yaꞈ hk'aˇ, pawˇ lawˇ hpehꞈ oˇ ve lawˇ pfuhˍ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve nawˬ htaꞈ kuˬ leh ngaˬ aˉ hk'aw teˇ ca caˇ tcuh teˇ ca hu ceh awˇ yoˬ laˇ hk'e G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'ai k'o hpaˆ laˇ chiꞈ pehˍ ve k'o, pawˇ lawˇ hpehꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ laˇ chiꞈ pehˍ ve. Awˬ lawn k'o lawˇ pfuhˍ paˍ pawˇ lawˇ hpehꞈ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ hkawehˉ leh le, yawˇ htaꞈ ca g'awˬ la ve maˇ g'a maˇ hpehˇ g'awˬ te awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ awˉ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ leh yawˇ aˉ hk'aw ca k'awꞈ caˇ la leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ pa taw, pawˇ lawˇ hpehꞈ oˇ ve g'uˇ suhˍ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, oˇ yaꞈ k'aw k'aˇ ceh laˇ caˬ shiˉ tawˆ la leh laˇ tawˆ la leh yawˇ htaꞈ chiꞈ pehˍ ve. Piˉ laꞈ kaꞈ maˇ chiꞈ mehˍ laˇ oˇ ve yawˇ htaꞈ ceh chiꞈ leh oˇ yaꞈ k'aw jaˇ hk'e te chiꞈ baˬ ve le. Oˇ hk'e le ve chi pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to geh laˬ ve maˇ heˆ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve pawˇ lawˇ hpehꞈ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve chi pa taw ngaˬ hui awˬ ha fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a puiˉ ve taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chi kaꞈ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Chi awˬ hk'e leh pawˇ lawˇ hpehꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ chi ve chi a yiˉ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ cawˇ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve mehˍ k'oˆ leh awˬ tehˬ awˬ na pawˇ lawˇ hpehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˇ suh k'oˆ laˇ law k'o, laˬ ve bon lawˬ la ve maˇ k'oˆ, chehˇ chaw G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ kaˇ leh mawˬ laˇ k'o, awˬ mvuh kaꞈ ciˇ te leh teˇ hk'e tiˉ G'uiˬsha kawˆ laˇ ve k'o, G'uiˬsha yawˆ yan laˇ ve, Htoˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ leh le, hk'e awˬ laˬ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ leh le, ngaˬ hui te chehˇ ve chi cawˇ ve leh k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e laˬ ve. Pawˇ lawˇ hpehꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ puiˉ ve laꞈ shawˍ oˇ hk'e le ve caˉ daꞈ leh ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ le. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ lawˬ tuˉ baˬ k'oꞈ e goˬ shiˍ hpehꞈ htaˇ ve teˇ pawˆ htaˇ, caˬ laꞈ yaˇ leh mawˬ puiˉ ve k'oˆ ve pa taw hk'aˆ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ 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 hpfuhˇ aꞈ shaˉ paˍ te leh ceuˇ caˬ ve hpu taˇ oˇ ngaˇ hpaˇ yuˬ yehˇ ve ca hk'awꞈ hk'awꞈ shehˍ la ve k'oˆ chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ le. Hehꞈ chi oˇ htaˇ yawˇ hpu taˇ haꞈ shaˉ htaˇ yawˇ yuˬ yehˇ ve ngaˇ hpaˇ k'oˆ leh ca hk'awꞈ hk'awꞈ shehˍ la ve k'o kawˆ la ve le yoˬ. Hk'e maˇ heˆ htaˇ k'o maˇ k'oˆ a ve awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ oˬ. Chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw ve pawˇ lawˇ hpehꞈ hkawˇ chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ laˇ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve k'o, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Tcuh kaˍ paˍ ve laꞈ shawˍ, tcuh kaˍ paˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ jaw ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ jaw ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh paˍ tcuh kaˍ paˍ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Leh tcuh kaˍ paˍ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ jaw k'oˆ pa taw, peuˬ oˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi law k'o, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi co kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ yawˇ yehˇ chehˇ ve yawˇ te chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuhˉ ehˍ g'aꞈ nyi htaˇ mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ uˉ peunˍ ve laꞈ shawˍ le, pawˇ lawˇ hpehꞈ laꞈ shawˍ, tcuh kaˍ paˍ ve laꞈ shawˍ, uˉ peunˍ ve laꞈ shawˍ. Uˉ peunˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw shiˍ tuˬ ve a yiˉ uiˍ ve chi, uˉ peunˍ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, aˉ yaˇ teꞈ chiˉ maˇ g'a maˇ tcuhˉ a kaꞈ, tawˇ ca yaw ca te ca k'oˆ ca awˇ laˇ k'o, shu kaꞈ na gaˇ ve k'o, shu kaꞈ te gaˇ puiˉ ve laꞈ shawˍ chi hk'e cawˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawˍ maˇ cawˬ ve chaw k'o, awˇ awˇ g'a hteꞈ kuˬ a kuˬ lo le. Chi tawˍ pui nyiˇ k'ai g'a shu a yeˇ maˇ ca te g'uiˬ guiˇ ve, hpaˍ maˇ guiˇ ve, taˍ nehˬ guiˇ ve le. Oˇ hk'e le ve chaw laꞈ shawˍ maˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu ve, Awˬ ha hpu ve uˉ peunˍ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve chaw a law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw bon kawˇ hk'e le ve le, ceuˇ caˬ uˉ peunˍ ve chi hk'e le ve hpawˇ ngaˬ hui leuˆ piˇ law k'o, hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le ve laꞈ shawˍ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui leuˆ piˇ law k'o hk'e leh, te maˇ g'a yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ ve laꞈ shawˍ maˇ heˆ pa taw chi hk'e le ve le k'o, uˉ peunˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi cawˬ ve chaw chi ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo bon kawˇ hk'e ve uˉ peunˍ hpawˇ te tuˬ ve chi hk'e le ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw law k'o hk'aˆ sheh hk'e ve le. Hk'aˆ sheh maˇ g'a te a puiˉ kaꞈ chaw chi hk'e le ve laꞈ shawˍ g'a ve chaw, Hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, hk'aˆ sheh maˇ heˆ kaꞈ yawˇ tawˇ ca yaw laˇ-oˬ, hk'aˆ yaˇ ca na gaˇ puiˉ ve k'o, yawˇ hk'aˆ sheh maˇ heˆ kaꞈ le, yawˇ k'oˆ a k'o, hk'aˆ yaˇ kaꞈ ca te gaˇ puiˉ ve chi hk'e le ve, chi hk'e le ve chi cawˬ laꞈ shawˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw kaꞈ hk'aˆ sheh leuˆ ve k'o, chi hk'e laꞈ shawˍ maˇ nyi daꞈ-o mehˍ le. Ha pa hpfuhˇ g'a g'aˇ hpfuhˇ g'a ve a pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˆ teˇ te k'ai ve. Hk'e k'o leh meuˇ k'o hk'aˆ hk'aw uˉ peunˍ ve k'oˆ ve chi, kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Hk'aˆ sheh k'o behˬ leh behˬ leh pawˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ yaˇ yehˇ maˇ te chi chaw laˬ ve k'o, yawˇ laꞈ shawˍ maˇ cawˬ ve a pa taw, chi hk'e le ve le. Hk'e chi awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ caˉ daꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh uˉ peunˍ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uˉ peunˍ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uˉ peunˍ ve sheh k'ai ve chi hk'e le ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ, ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, ga piˇ paˍ le, ga piˇ paˍ k'oˆ ve laꞈ shawˍ, ga piˇ paˍ k'oˆ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi hk'e le ve k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, pfuhˍ cawˇ hk'e le ve chaw ca hpehꞈ la cawˇ ve le. Ca ga piˇ ve, ca ga piˇ, ca te, ca ga piˇ ve, awˬ ceˬ a maˇ shuˍ daꞈ mehˍ laˇ. Awˬ ceˬ k'o awˬ ceˬ cawˬ sheˍ. Ga piˇ paˍ le, ga piˇ puiˉ ve, ga piˇ paˍ, ga piˇ gaˇ ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve. Awˬ, chi hpu loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve law. Awˬ, chi ve chi hk'e loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve law. Chi a pa taw leh, awˬ vuiˬ cawˬ jaˇ, chi hk'e te leh oˇ te leh oˇ, chi hk'e te piˇ a gaˇ, oˇ hk'e te piˇ a gaˇ, nyi ma hk'aw leh hk'e te ga piˇ ve. Chi hk'e le ve chi, pfuhˍ cawˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve, ga piˇ paˍ ve laꞈ shawˍ cawˬ le. Hk'e k'o hk'e leh chi hk'e le ve laꞈ shawˍ maˇ cawˬ law k'o, pfuhˍ cawˇ teˇ g'aˇ te deˇ ve teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ k'oˆ gaˇ ve, teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw le ga piˇ cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ moˍ hk'aw ga piˇ tuˬ loˍ ve, suh la ngaw ngaw te chehˇ kaꞈ, ga piˇ tuˬ ve awˬ hkawˇ maˇ yaw tawˆ la ve chi hk'e le ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ laꞈ shawˍ maˇ cawˬ ve a pa taw leh, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo yawˇ chi hk'e maˇ yehˇ tawˆ la, maˇ te tawˆ la laˇ k'o hk'e leh, hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ga piˇ tuˬ loˍ ve chi maˇ ga piˇ g'a law k'o, awˬ leh meuˇ k'o Hkriꞈ yaˇ nyi ma luˬ k'o, oˇ ga piˇ g'a kuiˬ k'ai chi hk'e cawˬ la ve le. Chi pa taw laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw aˉ yaˇ piˇ ve tcuhˉ ve chi ve teˇ g'uiˬ ceh ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ laꞈ shawˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi kaꞈ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca maˍ gaˇ leh ca maˍ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ k'o hk'e leh, iˉ kaˆ tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ a laˇ k'o, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ a laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ k'oˆ a laˇ ve hk'e le, tcuh a laˇ ve hk'e le, k'ai leh mvuhˇ leh miˬ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca te, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ ve pa taw leh, awˬ vuiˬ a hkaw aˬ kanˇ paˆ laꞈ shawˍ oˇ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na laꞈ shawˍ k'awꞈ cawˬ leh maˇ cawˬ ve chi kaꞈ k'awꞈ peu daꞈ ve meh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi le. Nawˬ hk'aˬ hk'aˇ shuˍ k'o, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o leh moˍ naˆ awˬ hk'aw chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ a hk'a dehꞈ k'oˆ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ k'oˆ leh, po htoˇ mawꞈ kaꞈ zuhꞈ meuˇ k'ai lawˬ lawˬ te k'oˆ g'a k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve nyi ma hk'aw maˇ geh cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawˍ cawˬ a paˍ law k'o teˇ peuˬ nyiˇ peuˬ yaw laˇ kaꞈ, oˇ yoˬ laˇ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a yoˬ chi hk'e la ve le laꞈ shawˍ cawˬ a ve chaw law k'o, k'oˆ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ nyi ma hk'aw geh la ve, k'oˆ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ nyi ma k'awꞈ heuˆ la ve, k'oˆ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le tawˆ la ve, chi hk'e k'o laꞈ shawˍ cawˬ a ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi laꞈ shawˍ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a maˍ ve awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh a laˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ laꞈ shawˍ cawˬ a ve chaw tehˬ tehˬ law k'o hk'e leh, k'oˆ a laˇ yaw a laˇ k'o teˇ hkui tiˉ teˇ nyiˇ peuˬ ceh yaw a laˇ kaꞈ, ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Chi hk'e ve k'o laꞈ shawˍ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, tawˇ yaw puiˉ maˇ yaw puiˉ ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ mehˍ le. Tawˇ yaw puiˉ maˇ yaw puiˉ ve kaꞈ maˇ caˉ daꞈ, laꞈ shawˍ caˉ daꞈ ve. Leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ le, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ ceˬ te ve, yaꞈ sheh awˬ ga piˇ paˍ le, ga piˇ ve, ga piˇ kuiˬ ga piˇ cawˇ ve a mawˬ leh ga piˇ ve te cawˇ ve, ga piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a mawˬ leh ga piˇ ve te piˇ ve. Leh chi teˇ hkui laꞈ shawˍ chi ma awˬ ceˬ te ve, awˬ ceˬ te ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ shu mui a leh tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve a mawˬ leh, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ taw piˇ a gaˇ jaˇ, oˇ ve tawˇ yaw maw jaˇ leh, iˉ kaˆ teˇ hkehˇ g'a ca kuiˬ tehˉ piˇ kaꞈ nyi ma sha jaˇ ve k'o, yawˇ yawˇ ve awˬ ceˬ g'a te a k'o, chi hk'e le ve chaw chi, ของประธานการปรนนิบัติ chi awˬ hk'e leh, awˬ ceˬ te ve laꞈ shawˍ chi awˬ hk'e leh shu mehˆ g'uˇ suhˍ, shu g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve chaw mehˆ oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ chehˇ ve, shu g'uˇ suhˍ caˇ ve mehˬ jaˇ paˇ g'uiˬ k'ai, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ hkeh tsuhˇ chehˇ ve, awˬ mehˍ tuˬ te chehˇ ve chi hk'e le ve le yawˇ awˬ ceˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e g'a te kaꞈ yawˇ nyi ma sha jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e le maˇ cawˬ ve a pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, awˬ leh meuˇ k'o, caˇ htaˇ k'o yawˇ hui tiˉ, suh htaˇ te htaˇ k'o gaˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ tiˉ, a lo teˇ pawˆ ngaˬ maˇ te hpehˇ baˬ yoˬ k'o, chi hk'e le ve laꞈ shawˍ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve. Laꞈ shawˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi, shu maˇ nyi mawˬ laˇ kaꞈ, shu maˇ taˍ uiˍ laˇ kaꞈ, yawˇ ve laꞈ shawˍ oˇ ve a g'a yehˇ k'o yawˇ nyi ma sha leh ha lehˬ ve k'o, pehˬ awˬ ve yoˬ. Chiˇ mvuh laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ chi chi hpaˇ pa taw leh hkehˇ daꞈ daꞈ ve g'a caˇ behꞈ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ shu maˇ mawˬ mawˬ e kuiˬ chehˇ leh te ve hk'e kaꞈ yawˇ nyi ma sha jaˇ ve, yawˇ ha lehˬ ve. Chi ve k'o laꞈ shawˍ hk'aˇ suh k'ai ve le. Chi hk'e le ve k'o awˬ ceˬ te ve laꞈ shawˍ le. Awˬ ceˬ te ve laꞈ shawˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma ve laꞈ shawˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ ve laꞈ shawˍ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Shaˍ tiꞈ piˇ ve laꞈ shawˍ ceh mehˆ, shaˍ tiꞈ piˇ ve laꞈ shawˍ ceh k'o teˇ pawˆ pawˆ hkawehˉ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw, nyi ma cheꞈ naˍ leh chi hk'e oˇ hk'e teˇ co ma tawˇ maˇ yaw daꞈ chi hk'e le maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ ve, nawˬ chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve, a, nawˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, a, nawˬ chi hk'e k'ai chehˇ ve, a, nawˬ chi hk'e nyi chehˇ ve, a, chi ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve leh mehˍ, chi ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve leh mehˍ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw le, yawˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ leh haꞈ ve awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ piˇ ve laꞈ shawˍ taˍ la taˍ. Nehˬ chi hk'e le cawˬ ve chaw cawˬ ve, yawˇ awˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ k'o, nehˬ maˇ g'a paˍ kanˇ paˍ kaꞈ nyi ma sha ve awˬ g'a ve le. Awˬ yoˬ law, ngaˬ choˬ kaꞈ cha oˇ kaꞈ cha law, chi hk'e gu cawˇ law, oˇ hk'e gu cawˇ law tehꞈ laˬ ve le. Oˇ hk'e mehˆ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw maˇ heˆ ve law k'o hk'e leh, nyi ma mawˬ daꞈ ve teˇ pawˆ teˇ k'oˆ la k'o, shaˍ tiꞈ piˇ la k'o, chi hk'e le ve chi chi kaꞈ laꞈ shawˍ haꞈ caˉ daꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ piˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve le. Chi kaꞈ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve. Hk'e law k'o, g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ la taˍ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, ha k'aˉ puiˉ ve, ha k'aˉ puiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ ve chi ve a maˇ heˆ kaꞈ a shu yawˇ chaw a shu yawˇ hkawˇ na puiˉ ve ha k'aˉ k'oˆ meh, oˇ maˇ ha k'aˉ lawꞈ lawꞈ e ve chaw kaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a ve k'o le. Maˇ ha k'aˉ g'a lawꞈ lawꞈ e ve chaw kaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a ve chi hk'e le ve, laꞈ shawˍ taˍ la taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ taˍ la taˍ chi hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw, laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ keu a piˇ kaꞈ, shu ciˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ a piˇ kaꞈ, A pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ chaw chi teˇ g'uiˬ yawˇ te ve yawˇ maˇ na g'a leh k'oˆ leh, ha k'aˉ ve le chaw, chaw yaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ htaꞈ keu piˇ paˍ yawˇ ha k'aˉ ve. Chi hk'e le ve a k'oˆ chehˇ ve le laꞈ shawˍ k'oˆ ve chaw, oˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ puiˉ ve, nawˬ htaꞈ caˍ laˇ puiˉ leh, a lo ngaˬ ha k'aˉ jaˇ, chi hpaˇ oˇ hpaˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e le ve ngaˬ lehˬ ha k'aˉ ve laꞈ shawˍ cawˬ law k'oˆ ve, maˇ ca heˆ mehˍ leh taˇ dawˇ yaꞈ. Oˇ hk'e le ve chaw maˇ heˆ. Awˬ bon maˇ cawˬ, oˇ ve chi laꞈ shawˍ maˇ heˆ. Oˇ ve chi nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve a pa taw leh ha k'aˉ ve. G'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ cuˇ yiˍ piˇ ve laꞈ shawˍ, cuˇ yiˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ laꞈ shawˍ. Cuˇ yiˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ laꞈ shawˍ k'oˆ laˇ kaꞈ, teˇ naꞈ htaˇ hk'a dehꞈ gu la, oˇ hpaˇ naꞈ uˉ ca te daꞈ k'o, chi hk'e te yaw piˇ, chi hk'e te yaw piˇ k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ chi puiˉ cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ-oˬ ma k'oˆ leh chi hk'e te gu la ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ piˇ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chaw, teˇ geh hk'e mui a leh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ, tawˇ yaw daꞈ chehˇ htaˇ, yaw tawˆ la laˇ ve tawˇ hkawˇ ve, tawˇ yaw yaw daꞈ yaw k'ai yaw laˬ te leh k'o, yaw hk'awꞈ daꞈ chehˇ htaˇ yaw tawˆ la laˇ ve tawˇ hkawˇ ve, a, yoˬ yaˇ-oˬ, chi hk'e law le, a, chi ma chi hk'e k'ai law le k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ cuˇ yiˍ g'a ve, dawˇ hk'aˇ g'a ve, chi hk'e le ve, chi hk'e ve chaw cuˇ yiˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ laꞈ shawˍ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu hk'aw cawˬ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'ai cawˇ ve dawˇ maˇ tawˆ, dawˇ maˇ dawˇ teuꞈ a ve mehˆ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ dawˇ gaˬ tuˬ awˬ pon tawˇ yaw laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ chi hk'e ve yehˇ chehˇ le. Chi ve cuˇ yiˍ piˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ shuˍ daꞈ ve aꞈ kehˉ, cuˇ yiˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve, k'oˆ ve kaꞈ cawˬ le. ถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญา และถ้อยคำให้ความรู้ k'oˆ ve cawˬ ve k'o, shiˍ puiˉ tuˬ piˇ g'a ve tawˇ hkawˇ leh cuˇ yiˍ piˇ ve laꞈ shawˍ le. Tawˇ hkawˇ laꞈ shawˍ chi ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Chi ve chi awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui yehˇ chehˇ ve ngaˬ g'a mawˬ leh miˬguiˬ k'oˆ chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ yaw tawˆ la k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ cuˇ yiˍ tawˆ la ve, dawˇ nyi tuˬ tawˆ la ve, awˬ hk'aˇ mawˬ la ve chi hk'e le ve tawˇ hkawˇ chi ve chi cuˇ yiˍ piˇ ve laꞈ shawˍ. Yaꞈ nyi k'oˆ aˉ tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ laꞈ shawˍ chi aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ le k'o, yonˍ ve laꞈ shawˍ. Yonˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh htehꞈ hk'awꞈ g'a ve pa taw ngaˬ yonˍ ve laꞈ shawˍ cawˬ law k'oˆ ve maˇ heˆ, maˇ caˉ daꞈ mehˍ laˇ. Taˇ ca dawˇ yaꞈ oˇ hk'e le. Oˇ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la-oˬ pa taw ngaˬ yonˍ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve law k'oˆ leh, oˇ hk'e taˇ dawˇ yaꞈ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ, yonˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi chi hk'e le maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ, yonˍ ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve chaw, hpehꞈ k'ai maˇ g'a g'a ve awˬ ceuˬ, te maˇ hpehꞈ hpehꞈ dawˇ ve kaꞈ, dawˇ ve awˬ ceuˬ, mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw hpehꞈ g'a-o tehꞈ yonˍ g'a ve k'o, yawˇ awˬ hk'aw hpehꞈ g'a-o tehꞈ yonˍ g'a ve, leh yonˍ ve hk'e le awˬ leh meuˇ k'o hpehꞈ la ve le. Oˇ ve teˇ maˬ yonˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ ve laꞈ zaˍ vaˬ awˬ hk'aw ca g'aꞈ nyi law k'o, hk'a dehꞈ cehˬ jaˇ ve mawˬ cehˬ jaˇ ve laꞈ shawˍ chi ve g'a leh bon kanˉ te paˍ George Muller kaꞈ k'oˆ le teˇ hpaˍ, George Muller kaꞈ k'oˆ, chi hpaˇ laꞈ shawˍ chi hk'e le cawˬ ve. Yawˇ ve, yawˇ awˬ to hk'aw laꞈ shawˍ chi hk'e cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e ceh ceh g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ cuˬ shi yaˇ 200 g'aˇ mui a ve caˇ tuˬ caˇ, awˬ caˇ te chehˇ ve mvuhˇ shawˉ awˬ caˇ yaˇ gaˬ leh, toˆ hk'oˆ tehꞈ leh awˬ caˇ tuˬ ve, tuˇ yehˬ hk'aw keu a ve awˬ caˇ tuˬ ve, awˬ caˇ yehˬ awˬ hk'aw tehꞈ leh caˇ tuˬ ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, caˬ hk'a teˇ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ cuˬ shi yaˇ 200 g'aˇ ve kuˬ la leh, piˇ htawˇ hk'oˆ mui hk'aw hk'oˆ mui leh awˬ caˇ kuiˬ hk'a te teh leh hkehˇ hk'a g'awˆ teh leh bon lawˬ ve k'oˆ ve shaˍ laꞈ chi, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ caˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon caˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ laˇ piˇ le. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aˬmenˍ k'oˆ leh Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ k'oˆ leh, kawˆ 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 kawˆ, yehˬ miˉ teˇ g'aˇ ca htawˆ la k'o teˇ hk'e teˇ mawˬ. Yehˬ miˉ hpaw a nyi leh, oˇ ngaˬ hk'aˬ nawˉ pa g'awˬ hawˉ paˍ, yaꞈ hk'aˇ choˬ kaꞈ gaˬ leh ngaˬ kaˇ luˬ ve chi a maˇ hpehꞈ-o. Kaˇ chi k'awꞈ gu g'a leh hk'aˬ nawˉ pa chi oˇ k'awꞈ g'awˬ gaˬ htaˇ gaˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ yanˇ ponˬ leuˉ ve pa taw leh, mawˬ a yuˇ ve leh awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw yehˇ maˇ g'a-o. Chi pa taw leh hk'e te luˬ baˬ yaˇ kehˉ k'o, chaw nyi leh yaˇ cuˬ shi hawˬ hpaˆ cawˬ mawˬ leh chaw ca piˇ la ve k'o, teˇ hk'e teˇ bon chiˇ mvuh laˇ ve awˬ hk'aw caˇ tuˬ g'a caˇ sheˍ. Yonˍ ve le yawˇ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, maˇ cawˬ yaˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tuˬ leh, yaˇ kaꞈ chi ma ma hpoˆ mui awˬ hkehˇ kaꞈ g'awˆ teh hk'aˬ hk'e te tuˬ leh G'uiˬsha-oˬ, maˇ caˇ tuˬ le chi hk'e maˇ k'oˆ. Hkehˇ g'awˆ teh leh yaˇ chi ma mui awˬ hk'aw ca dawˇ nyi k'o, yaˇ cuˬ shi yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ anˇ tuˬ yoˬ le mawˬ k'awꞈ k'oˆ e k'ai tuˬ k'o, saˍ laꞈ chi hk'aˬ hk'e te bon lawˬ leh caˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve ngaˬ hui caˇ tuˬ teꞈ chiˉ kehˬ hkehˇ hk'aw kaꞈ maˇ keu, luˉ k'u hkehˇ ceh teh ve a hk'aˬ hk'e te leh hehˉ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ saˍ laꞈ chi yawˇ yonˍ ve, laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ cawˬ ve awˬ hk'aw, yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh laˇ ve pa taw caˇ tuˬ chi teˇ pawˆ tiˉ bon lawˬ hpehˇ laˇ htaˇ, yehˬ miˉ hk'aw yuˬ gaˬ la ve le. Chi hk'e le ve k'o, yonˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve pa taw ngaˬ yonˍ ve laꞈ shawˍ cawˬ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ ve, dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yonˍ ve pa taw hpehꞈ la g'a ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve yonˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve, chi ve chi Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ, a naˍ haꞈ shaˉ ve teˇ g'uiˬ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve, tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yuˬ tawˆ ve a htoꞈ ma ve cawˬ sheˍ le. Laˬ tuˬ ve teˇ shawˉ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi, ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ awˬ chi ceuˬ hpaˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo hk'a biˇ g'a peuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ na maˇ g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw maˇ chehˇ leh ngaˬ hui maˇ awˬ to yehˇ maˇ g'a law k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ ve a chi hk'a leh, ngaˬ awˬ to ngaˬ g'aˇ hteꞈ chu eˬ keu chehˇ ve k'o, laˇ awˬ hkawˇ k'o le, ngaˬ awˬ to ngaˬ g'aˇ hteꞈ chu eˬ keu chehˇ ve, ngaˬ awˬ to ngaˬ g'aˇ hteꞈ dawˆ loˍ chehˇ ve, ngaˬ shu htaꞈ maˍ piˇ chi hk'e le, ngaˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a ve law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve taˍ laˍ taˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'aˇ suh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te puiˉ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ sheˍ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon loˍ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˇ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo nawˬ naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ piˇ laˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ puiˉ tuˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la cawˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ cawˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ na gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la maˇ g'a. Haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh cheˬ leh yawˇ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ yuˬ ponˬ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ awˬ yuˬ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ nawˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.